الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الصادق الأمين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga palangungan na mo alam Islam amoy di magbati laul umukab sin TV nila karena supaya makahampit iwan makatawa pangajian panuntuman dain haamoy irihil sin mga kauruhan sin kita niyo kaulaman na to dan di majlis ini salam doa kaniyong katantan muna kita niyo hipagsusukor na to pa Allah subhanahu wa ta'ala karena mga ini dahil kasalagulagong nikmat dahil Allah subhanahu wa ta'ala manjari hawak tuwihaon ini guru na to amoy tagsuko long tasin waktu ini amoy gumanap na isap sin pangajian sin kita niyo rin hapanagnaan niya to tiya YouTube niya dahil hapanagnaan sin kitab sampai habayaon long tasimampay na kita maripa amin pagkalak mapatutod paghalian sing kita niukatan supaya mga inikatan di jumatukato taniyo sa wakar na pagkalak dakula bukon sadya long tahan long akhirat buat malengkan din di habawaw singgong ini manu siya apabila siya nakalanggal ha ini tanto sadya siya numanam kabinsanaan na labi-labi na bangsin kaaunan niya lang ta hahula amin Islam hukuman sin sara deng Allah subhanahu wa ta'ala na tanto makananam to di mano siya sin amoy ini sa bugat-bugat lang ta ini kuan amoy pagtawag lang niya punishment bang di kato haba sa anggalis at iniya yung pangadyan ini lang niya al-jinayat wa ahkam pag-uno long niya pag-ianon jinayat iwan si mga kahukum-hukuman niya amoy ini pangadyon sing kita niyo hawakto ini na subay kita niyo manayngog marayaw dakala aon na naka ini langgal si mga kasara-saraan niya supaya kay ngatan na to bangunin hukuman kumugdan supaya mga silaway panakahin ang lamta makapaghali yung mga pagkaradyaan dumatong akabuhi nila insyaAllah subhanahu wa ta'ala supaya kita lapas dahin haamoy pagkaradyaan na to diha dun niya sampai kita niyo tumagpahadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala ataw ka na habiyayaon itong po yung guru na to para saan amoy dimihil ka to sin pangadyan na sabot to wayroon na rugayin din kan Sheikh Saber Umar فليتفضل فضيلته مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وعلى أصحابه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد أيها الإخوة الأحباء السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga palanguan na mga agama Islam, alhamdulillah yari na isab kita niyo na kapag kita hatiranan si majlis ini Amuin Islam TV ini. Bali alhamdulillah hati niya maudu na tubiyayaon na al-jinayatu wa ahkamuha. Imana niya amuin mga hinang mga kriminal pa Allah subhanahu wa ta'ala iban uno mga hukuman niya. Piyagyan ini amuin jinaya biya upama niya amuin mamatay ko ha mamuk ginawa atau ka mamamuno ko ha pagkahimumano siya. Gayan. Atawa ka amuin kamangimo din na mga anggaw tawaran niya.
Sampelong taataw ka makapalik ko bihayan. Iniyan mga hinang yaon kriminal pa Allah subhanahu wa ta'ala. Na inukuman siniya una tiniya, hiram sin Allah subhanahu wa ta'ala in asagan mo indugo sintay mangud mo Muslim. Atawa ka pakangion mo inhamok din ng mga anggaw tawaran niya. Atawa ka amuin makamula ko din nagyasad sinamuin tay mangud mo biyayan. Falaysa ba'da al-kufri dhanbun a'zamu min qatlil mu'min. Wayroon dusa pinakamalag kuha puasin amuin pagkupur pa Allah subhanahu wa ta'ala puas din na amuin mamatay ko pagkahin mo Muslim. Haparma sin Allah subhanahu wa ta'ala long niya wa may yaqtul mu'minan. Hisisulong niya imano siya makabuno siya hapagkahin niya Muslim. Tinya mamuno siya pagkahin niya Muslim mutaammidan sin tuuran niya. Tinya tuuran niya in bunuon niya. Ano sin Allah Ta'ala fayazauhu jahannam. In tumbas sin tawayaun itumbas sin Allah Ta'ala kaniya na naka jahannam. Khalidan fiha. Kakal si halom sin naka jahannam yaun. Wa ghadiba Allahu alayhi. Iban umastul in Allah subhanahu wa ta'ala kani wa la'ana iban la'natan siya sin Allah subhanahu wa ta'ala imana si la'nat ini at niya malayo kita din ha ulong sin Allah imana nakyat sin Allah ta'ala yutol sin Allah ta'ala in ulong ha manusia apabila li'nat niya wa adda lahu adaban azima iban tagamahan siya sin Allah ta'ala siksa dakula. Hayatan ini hati niya, nagsunod-sunod amuin, bakan hambuk sa zain, tumbasin Allah Ta'ala, hamano siya, mamuno siya, hamano siya, biarakan niya bariman pa Allah Ta'ala. Intumbas niya, pabila mamuno siya, tuuran niya, mamatay siya, hamuk mu'min. Hatuuran niya bihayan, ikaysa din ang mga amuin parusa sin Allah Ta'ala kaniya, na tumbasan siya hanaw kagihanna. Ini kedua niya, hati niya, astulanin Allah Ta'ala kaniya. Ini kato niya na laanatan siya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ini kaupat niya tagamahan siya sin Allah Ta'ala siksa lando dakula biya. Na din sa mapyaon mga palanggungan ng mga agama Islam. Pagkalong ta inyaon hinang yaon natin niya mamuno kita din ang mga hinang kriminal na suwe halian tun si manusia. Hamuk yan din ang mga ika-batal sin amal ibadat niya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa gawa, balong taamuin na kabuno kita kapag kahit mu'min biya atau ka Muslim, pag-ubos, hati ni awam kita sin mahukuman niya. Ubos, piyagtawatan tabiayan na in Allah ta'ala sangat mangampun hadusa sin tao amuin bardusa at tawag ka magtobat kaniya. Sabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam manunjuki sin amuin mamatay kita hamuk manusia. Hadlo kiyama na hukuman kita. Hukuman kita ibang tao yan. Bisan pa ning kaunan niya amuin nakabangon ko kaniya diha dunya. Atawa ka nakisas ko biyan, atawa ka nakabangon ko kaniya, nakadiyat ko kaniya. Na adlo kiyama maghukum da ko tao yan. Sabab innadiyat mo yan to atawa ka iniyan to hati niya hakya to sin usba sinamo in nabuno. Adapanin amo indusa mo doon na nabuno mo na makapaghukum ka mo pa adlo kiyama. Mamayad ko kaniya sinamo in hinang mo amo in marayaw. Amayat tilong sin Rasulullah ni awwalu ma yuqda bainal nasi yawmal qiyamati fid dima. Impanagnaan long niya hukuman sin Allah Ta'ala haantara sin mga manusia adlo kiyama amo in dugo na asag sin manusia. Dugo. Demikian sabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Long niya, la yazal al-mu'minu fi pushatin min dinihi ma lam yusib damman haraman. Tinya, di ito dati niya muklas in mu'min ha agama niya. Dito siya makaigde na agama niya in Muslim. Hahingga amuin di siya makaasag ka dugo. Sa kao bang makaasag na siya dugo na hambuk din ang mga ikalarak sin pag-agama niya.
Hambok din na magkalarak sa pag-agaman. Sa gawa, piyaon sinallahu ta'ala ipagtawad. Yan. Hadiyain niya tin insyaallah ta'ala na makingatan nato uno mga tawbat ni Riyan. In ginisan sin mga kriminal hinang pa Allah ta'ala bialong tamamuno na ipagbuno na tungkaginis ikaysa na tuuran mo, patayin mo, inamukmano siya ataw kabar-iman. Ini kadua na umanggil siya haamuin piyagtuuran. Ini katuniya amuin na mistake kau. Gaya. Intuya una tinya tiap-tiap tuyaw bialong taamuin tuuran mo, patayan mo, impagkahi mo mano siya gaya. Ataw ka sasaw mo siya. Biayan. Pag-uwi siya ito, sampai amuin, tinyamiyatay siya biya, sinamo impanasaw mo ataw kalyubakan mo siya, sampai amuin, miyatay siya. Ataw ka piya inom mo siya si lasun, ataw ka piya kaon mo si lasun. Ataw ka uno-uno hati ni amuin, na nabinasa mo din ang mga anggaw tabaran niya, sampai amuin, amuyatin sabab na hinang nakamatay kanina. Na unuin amuin, wagib doon amuin, hinangan sin tao amuin nakabuno. Ataw kaunuin hinangan sin sara hataw amuin kriminal hati niya nakabuno siya pagkahin niya mano siya. Nakisas. So bay kisasan siya, imana sin kisas, bang makabuno siya, makamatay siya, hamano siya, so bay hukuman niya hati niya patayin na isab siya. Sabakan amo individual inamo in pagbuno kaniya. Subay sara in mamuno. Subay pamarinta bihayan. Labeha amo in parinta bihayan. Di man jari longta amo in kiabunong kau ikoray sabi mamori bunun mo isabiyaw di. Subay lumabay siya aturan hukuman sin sara sin agama. Ang mayat ilaw sin Allah subhanahu wa ta'ala Quran long niya وَكَتَبْنَا عَلَيْهِمْ فِيهَا أَنَّ النَّفْسَ بِالنَّفْسِ وَالْعَيْنَ بِالْعَيْنِ وَالْأَنْفَ بِالْأَنْفِ وَالْأُذُنَ بِالْأُذُنِ وَالسِّنَّ بِالسِّنِّ وَالْجُرُوحَ قِصَاص. In pag-implement sinamuin, qisas ini na ikasan niya. Ikasan niya nga antara si mga manusia. No sinallahu ta'ala, nung niya, walakum fil qisasi haya. Hati niya, maparihala mo in kabuhi sin manusia hasababan sin pag-implement mo sin kisasya. Hati niya intaw na muno subay bunuon siya sin amo in sara biyayan. Atawag ka amo in parinta biyayan. Na yato hati niya ikaig sinamo in hinang yung kriminal. Sabab inha pag-implement sin kisasyaon na bakan amon itapok siya, bakan biya mga palabayan si mga salbis biyayan, itapok siya. So, bay, sagaw na muna, intaw yaon natin niya kriminal, pag-ubos siya to na ipamahaatin niya, magpasaplag ko ha mga tao, magpahati ko ha mga TV, mga station, mga masjid biyayan, hati niya, hang kapito biyayaon na to, kang kabulan biyayaon, on kisasan, on mano siya na muno, na bunun siya. Sa doon ang mga plaza, hati niya pahadiran ni katan mga tao. Hasupaya, katan, nakakita sin kahalan siya, mano siya yaun, hati niya mga sumay, tabal patayan ng tao yaun. Na, insang munglaw niya sabab na muno siya. Na di na sabab yaun ng katan, amo in nakakita yaun, na di na siya makaisog, amo in mamuno, bisan uno in astol niya, tay mangut niya, Muslim, na di na siya makaisog, sabab patayan na isab siya. Yeah. Na din na sabab yaon, kita ni ba inlingkat sin agama Islam. Ang kalon sin Allah Ta'ala, walakum fil qisasi haya, hati niya, all nong niya, hapag-implement, hati niya sin kisas yaon, hati niya, kabuhati ikadihila kasan niya nga na manusia. Ikasan niya nga ito manusia. Na diya to hati niya mahinang mga long taamuin, ikakangiyat to di. Sa ikasan niya, sabab mapupo, ataw ka maig, mahundong, in amo in hinang amo in pagbuno-buno biyayan. Maiga antara si mga Muslim biyayan ni mga pagdras-dras yaon sabab ihisyo si makabuno na bunuon siya patayon siya sin amo in pamarinta biyayan.
Namikyalong taamuin, atin niya, intaw yung di mo siya mapatay, biyayan. Sabang long taamuin, nakamatay ko biyayan, ubos na complain inamuin, usba sinabuno mo. So, pamain complain nila, amuin, kisas, atin niya, subay patayon inamuin, tao nakamatay ha, anak nila ataw katay mangud nila ataw kamaas nila biyayan. Uno-uno na din ang mga nabunong biyayan. Napag-uus siya dati niya, makapaghukom sila biyayan natin ay kaya banalan intaw yaun. Siya inamuno na sube implement inamong kisas. Malengkan, so pamalong lonsin pagkita si mga usba si nabuno yaun, long niya, biya maulong kakilahan na mo into yaun. Into yaun makaulong kaboyanan ni miskin tul siya. Iban amuin mataw din anak ni biyayan. Na pababaon na mo na long na ipadiyat na kaniya. Diyatan niya na in tay mangud na mo. Ataw ka anak na mo. Na indiyat yaun na mabugat. Bukang biya diha. Di ka ito mga insurance sa zayaon. Ang insurance sin mapatay mo biya so pamamakadugtol ko biya na tao mapatay siya na mga kaiman ngay burain amo in insurance niya. Hasara sin Islam mabugat. Mamakamatay ko hamuk manu siya, pagkahi mo ang kaagama mo biyan na in diet niya na hanggatos unta. Hanggatos unta in diet niya. Damikyan, so pamalong tawirong unta, yari kita hula amuin di kato sapi. Nasubay duwang gatos sapi. Indiya tinamuk ngiyawa. Duwang gatos sapi. Nabalong tawirong sapi, di ko maka paon simbiyad to. Kambingin on mataod, nasubay duwang ngaybo kambing. Duwang ngaybo kambing imbayad, sinhambuk ngiyawa mapatay mong biyayan. Na muyat to in kwan niya. So pamalong taamo in yaon na makadyari in saraya tati na di na patayin in tao yaon, pababaon si mga tao amo in nag-complain, uswa sin kwan in atura natin niya dumiyat na in tao yaon. Na muyat to in zumat na. So pamalong taamo in amo in mga kampong atawa kausba sin among kematayan long tahampu sila biyayan. Na lonsin lima in kamilong niya di na kamilong niya kumawalong niya sinamo in diat yaun sa maapan na mo na into yaun. Nagmaap in lima wala nagmaap. Na subay ikatunay mo kanila in diat. Hati niya tungara kuman. So pama duang ibu kambing na mahinang na kumanhangibo in amo hangibo kambing in ikadihil mo kanila. Diat biat sa lima ra kuman. Sa amo in yaun nagmaap yaun na naig na inhak nila doon sabab nagdihil sila kamaapan hamo in tauyaon. Na so pamalong tamuin nagmaap sila tinya tuntot nila kisas. Ubos imulang sila tauyaw hati niya ipadiyat. Sakali in tauyaw di na makagosin damiat hati niya bali miyato siya pa ikato amuin maapan nila ni tauyaw hati niya kataan nila nagmaap ha tauyaon usbasin kamatayan na diya to atin niya puas na siya hadusa niya ha mga usbayaw. Sa gawa, indusa niya hatao amuin nabuno niya masi-masi hadlo kiyama tumuntot kaniya biyayan. Sa gawa, so pama nagtobat siya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Tiima sin Allah ta'ala in pagtobat niya sabab sinamuin nakabuno siya yaon na Allah ta'ala rakumanin damihila hak si manu siya yaon. Hati niya bakunda siya. Gantian na sila Allah Ta'ala den kaniya supaya madohat sin tauyaw nin kapatot niya amo inabuno siya. Na angkan mga palanggungan na mga agama Islam, man nakalangga kita syarap ng bihayan, na sulit kita magtobat pa Allah Ta'ala. Sabab na may tayo Allah Ta'ala, lang niya kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, la taqnatu min rahmatillah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. O kamo mga pamungaya Muhammad, hakatan ipong po nakalando na in maksiyat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Nang magtawat sila, ayaw nila igon nila ginawabaran nila, ayaw nila budto na ginawabaran nila, hindi ko na ampunan ni dosa nila. Pagtawat kang pa Allah ta'ala sin Allah ta'ala, ampunan ko inkatan dosa si manu siya magtawat ka ko lang biya. Na din sa mapiyaon kita ni Wain, hamuk manu siya, nakabuno siya kasiyaman tagsiyam.
Nakabuno siya kasiyaman tag siya. Bakit nambuk sa din nabuno kasiyaman tag siya. Nangasubo siya man to paamuin abid. Long niya, iya abid long niya. Imana sin abid ini amo imano siya makusog siya mag-ibadat pa Allah Ta'ala sa di siya may nga hukuman sin agama. Tinya mag-ibadat sa siya. Abid. Iya sumure lang niya uno balong niya. Ukab balong niya pagtobat pa Allah Ta'ala biya inindusa kung nakabuno ko hanggatos mano siya. Dukain pa ni mga dusa amo inpuas din na pagbuno yan. Ano sinabi din na kompunan sin Allah Ta'ala malagpin dusa mo. Piyate niya nahinang hanggatos inabuno niya. Pag umus siya to, masi-masi pa siya, mabaya magtobat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namiyad to siya parahib. Inrahib niya, tinya, makusog mag-ibadat, iban, makaingat ha, hukuman sin agama Islam. Na, pagbaitan niya man to pa rahib, long niya, may talong niya di ko ampunan sin Allah Ta'ala, tiyo-tiyo ralong niya indusa mo yan. Mataod pa long ni mano siya, mas malagko indusa din na dusa mo yan, apabila magtobat ampunan da sin Allah Ta'ala. Kyo ka ni mano siya yaw. Nung nauni hinangang kulong niya. Long niya, igko rin na hulata ini, kanto ko pahula ini long niya. In sabab, in mga tao yaon, hati niya nag-ibadat sila katan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sibura long ni Tomas, iban bata-bata nag-ibadat. Hati niya sulit sila. Katan nila nag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inhulata inilong niya, mapi mo sa dalong niya imano siya nag-ibadat. In kamatauran, hati niya nakahinang sila ni hamaksiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nas nagusos din tao yaw miyat, tubihayan. Kasupaya amuin, maampunin dusa niya. Wala pa siya di matang matupahula yaon na iabutan siya sin kamatay niya. Miyatay man siya, gagawan siya si malaikat, amuin malaikat tunggu sin surga, iban tunggu sin narka. Lon sin hamuk-pamuk kanila, dahang kulong ni man tupamon tiyo tunggu ang kubayan. Lon sin narka, dahang kumanto, sabab wala nakapagtobat yung tao yaon. Lon sin tunggu sin surga, dahang kumantulong niya pa surga, sabab nagtatobat niya yan. Huwag pa siya nakahina. Sa baba, sin tulos ikhlas to di pagtobat niya na iyampon sin Allah Ta'ala indusa niya. Pag-umus, kita sin Allah Ta'ala inhar sin dua malaikat yan. Na diaknein di maak siya malaikat. Umus ilupa yaon, piyasuk sin Allah Ta'ala, piyakipot sin Allah Ta'ala ilupa, amo in kadtuon niya yaon. Iban amo in lugar, amo in kiamatayan niya. Na nakasukmad to handangaw. Handangaw ra impyagbidaan biyayan. Biyayan sin amo in ko. Nakasukya man to pangulap pagtawatan niya, pagsukod. Na naraas siya man to pasurga sin Allah Ta'ala. Nabiya din na bang magkahinang nakita sin amal ibadat, ibang pagsusunan ta na tuli na mo nahinang tayo. Nameto, so pamalong taamuin, naigta sa nabuta ta sa in mata sin tao. Hansipak mata niya. Nabuta tabiyan, nakyakapinan na sinansipak biyayan. Nadamit kya natin niya, bang mag-complain intaw yaon natin niya, subay natin niya, kisa sa nintao nakabuta kaniya, na subay ra isa butaon intaw yaon na mo nakabuta. Kita ni ba imbuntol sin agama Islam. Butaon da isab siya, igon da isang hansipak si mata niya. Na sa pama intuntot sin taw yaon natin niya diyat, hati niya ipabangon intaw yaon, hati niya mata niya to, na apabila imata, biya mata, tainga, ibang mga dila, ibang mga ilong, ibang mga aurat biyayan, na apabila maigya unatin niya, biya kuan. So pamadua mata na igsiya, na indiyat niya kami, hati niya hanggatos unta biyayan. Bang sapi, duang gatos sapi, bang kambing, duang ngaybo kambing. Na so pamalong tan si paksa sa mata, ina mo na tinain ang si pakmasira, na tunga, biya natin niya kaiman unta. Bang di siya makagaw sa unta, na hanggatos sapi. Bang di siya makagaw sa sapi, na hangibo kambing. Na mo yatindiyat niya, baka na mo in mga insurance inilikato, mamakamatay atin niya in bayad sintaw mapatay, kaiman ngay busadza. Bukun. Basta makaanamano siya, intaw dayahan, na agon-agon lang tamamuno sa siya, makagaw siya mamayad biyayan. Sabab mababain halga niya. Nahangkan piyabugat tun si Rasul sallam in amo in mga parusa si mga sila yaon hasupaya di makapag-isap-isap imano siya minan si mga hinang kriminal pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namikyan, apabila long tamo in
nagkalo ko ibang tao, hati niya nakaigko sinaig mo in ilong niya, nasapsap mo biyan sina mo in utak mo biyan. Na sumera sapsap ni sabi na mo ilong mo yaon. Ang mo timbayad ni kisas ni biyan. Ang bayad niya. Intay nga na igmihan si paksintay nga sintawa mo in kontra mo yaon sa ang kaagama ka mo biyan. Na sumera in kisas niya, na sumera igan niya si paktay nga mo biyan. Ang mo tilon sin Allah Ta'ala. Bang nakaigko sin ipon, nadamik yan subay igan na isabin ipon mo yaon. Ang mo timbayad. Bang nakapalikaw, subay paliyang ko isabihan. Ang mo timbayad niya, nasabot sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha Suratul Ma'idah. Suratul Ma'idah. Ang mo tilong ni wakatabna alayhim fiha anna nafsa bin nafs wal ayna bil ayn wal anfa bil anf wal udhuna bil udhun was sinna bis sin wal juruhu qisas. Namikya lang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Long niya man qutila lahu qatilun fahuwa yukhayyiru an-nadharayn imma ay yuaddi wa imma ay yuqad. Hati niya apabila long niya onlong niya nabuno. Biya. Ubos nasad ko in amo in criminal us pangayuan in tagdap at usba sinamat napatayaon sin uno indiman nila. So pama indiman nila hati niya ha dua pakarajaan. Diman nila hati niya ikaysa na ipadiyat nila. Atawa kabang di sila mabaya ipadiyat nila na kisas hati niya subay patayin na isa inta uyaon amuin na nakabuno biya. Demikian hadisin Rasulullah sallam at pabila long taon niya nagkalo ko iban pagkahimo biyayan. Sampay long takya palian in amon iban mo yaw na pagkalo mo yan. At iniyang kaagamakam na magpiko hamuk din hatu. Din hatu yan. Halosin Rasul sallam. O ni kaysa nakisas. At niya bang kya palian kau. Kya palian ko. Haun ko kya palian biyayan. Buktong ka. Ataw ka taikod ka. Ataw ka haba-abaga ka biyayan. Uno haun na sobera palian intaw yaon amuin nakapali kayo mo yaon, nakahinang yaon. Ni kadua niya na diyatan niya. Tinya, bang di siya lang taamuin kuha natin niya kuha na diyatan niya. Magdiyat siya biya. So pama intuntut sinamon usba, sinamon kuha niya, di ba kena kisas at niya diyat, na suwe siya magdiyat, at niya bayaran niya, bangunan niya. Ini kato niya, bang di siya mabaya magdiyat, sabab maulong siya tao yaon na subay amuin, pasinsiyahon niya atau kamaapan niya. Biyat si Mato yaon ha zaman si Baginda Umar radiyallahu an. O nang bukusog, inhinang niya magpanganting. Sakali, nakakita man siya bang di kato mga usa, na piyana niya in usa yaon, kita niya. Nawala niya kita on dito hatay kud sinamuin budi yaon upama kahataas buot on dito naguma. Nakyugdan into yadto amuin naguma sin amuin niya. Hati niya wala niya kita biyayan. Wala niya kita biyayan. Na diyan niya into yaon napatay niya. Liwag niya in usba. Pagdatang madtupa amuin Madina na kiyawakan niya in usba sin tao yaon. Na timungtot magtuoy mga tao yaon at niya subay kisasan in tao yaon. Subay bunuon siya. Na lo sin tao yaon na hisulong niya imaka garantor long niya kapudeng kaniyo. Mangayo kulong niya tuad lolong niya. Sabab long niya baitaan ko pa muna long niya in anak asawa ko. Sabab mataw din asa mga anak ko. Ako sa dalong ni in hulat-hulat nila amuin timatagad sinamuin mausaha ko biyayan. Na magbalik ka kulong niya. Naon buk din na mga gimarantor ka niya biyayan. Din na mga sahaba. Na pag-uwas miyato na inusugya didagan niya. Sabab makawan niya inamuin hula niya yung kadtuon niya bang dimaragan siya amuin hangkaadlaw iban kuha natin ba sa tu adlaw yan niya tungaon ni iban tunga adlaw hangkaadlaw iban tunga adlaw na impagpano niya dumadlaw na biyayan na miyato na siya pagdatang sinto adlaw wala siya daka balik into yaon nahiyukutan na yung nagarantor sabab mahunit yung magarantor
ang pabilang maggarantor ko si mga pakaragyaan, bang di ikatunay sa mga kriminal yaon. Iko'y maggarantor biya yan, mang intaw yung kriminal miya mawi siya na ikaw insagkon, ikaw impatayon. So among kriminal, among in kisas in pakaragyaan. Na so pamalong ta mo in alta na isa, ikaw in nagarantor o namukmano siya ng utang. Long niya garanturan ko intaw yaon. Pag-ubos, nagsulat sila mo in, nag-agree silang biya yan. Ubos wala na mayad yaon, ikaw in makapamayad sin amuin altasin tao yaon. Na mahunit yung maggarantor. Pag-ubos biya yan, hiukutan na intaw na garantor yaon, niya, patayan na siya. Sakali, kulang na intaw yaon natin niya, sumbayoon na siya, na nakakita sila hatao malayo pa ito nagdaragan. Nalong niya tagad kamulong niya. Biya olong niya tao yaon nagdaragan. Mariam mo na yaon yung criminal yaon. Na, pagkita pagsuk niya siya na, di makan siya sinamuin laul niya biya yan. Pagdatang niya, nalong niya, hukutin niya na akulong niya. Magmap ka mo tudlong niya. Sa malayo tudlong niya yung kamulong niya. Doong adlaw nalong di maragan na kulong niya, na ang pakulong niya si Mampelong ni Mari. Biya yan. Na pag-uusya to, hukutan na siya, imulong in mga usba sinamuin, napatay niya. Long niya, pasarin nyo na long niya, di na kami maulong kami kaniya yaon. Maapad na mo na siya. Naway siya, napatay. Sa biyad to inaturan sinsara, so pamaintunto natin niya patayin ito krimina, na makadyari pabawaon mo ha, magdiyat siya, ataw ka bangun bayaran nito yaon amuin na buno. Ataw ka, maapan nila. Na sa pamalong tain, tuntot mo, hati niya diyat, diyan. Na di man diyari sumakat palong mo sabay kisas, tiniin, amo diyat in kwan, hati niya complain niyo, tiniya pabayaran ka niya. Pag umus yan to, dimugang, gimana pinasto niyo hata uyaon, na longo, di man diyari pabayaran sabay patayon, na di na taymaon sinsarasin agama Islam. Taymaon sin agama, magbabain hukuman, di taymaon sinsara, inamun tumaasin hukuman biya, di. Amo yan din aturan sin agama Islam. Na din sa bapiyaon, inikadua amuin, ginisan sin amuin, manusia, amuin, criminal beya. O nalog ta amuin, kung ikadua din ang mga ginisan sin pagbuno, ikaysa nasabot na to amuin piyagtuuran. Inikadua niya amuin, umanggil siya piyagtuuran biyayan. Bukan siya piyagtuuran sa umanggil siya biyayan. Biya upama niya, hati niya, biya mga pag-implement sina mo into makazina, amo insubol ibabudya, hati subay lubakan siya hanggatos lubak. Saon amo inbakan, ubusan mo biyayan, kusugo mo biyayan. Subay on estimate sin amo 5 mo biyayan ha, paglubak mo. Supaya di mapatay intaw yaon. Na pabila lang tamo nag-implement ko sin lubak yaon, pagubos niyate intaw yaon. Na amo yatin pegyan amuin, umanggil siya, haamo impiyag tuuran. Sa papati niya, kiwan mo yata, lubak mo yata. Sa imaksod mo yato, magkaroon mo siya patayin biya sa niyatay siya upama niya. Ang tawag ka biya mga natutubig yan, natin niya, siyang bulakan mo at tubig ato kabyusugan mo at tubig biyayanin bayho niya supaya makabati siya. Sakali, nalumos siya, niyatay siya, na shibhul amd inang kwan niya. Na inyan, natin niya, intawa mo inakapatay yaon, magdusa siya. Haamo into napatay niya yaon. Sa umanggil siya, haamo inpiyak tuuran niya yan. Magdusa siya. Namikyan, subay siya, hati niya, madiyat niya into yaon. Bukan siya amo in, kuan, di niya, hati niya, di siya makisas, sa makadiyat siya niya yan. Na indiyat niya, na mabugat. Hati niya, so pamalong taunta, na in panag na in kawantag 5 din na unta mo ang gatos unta in kawantag 5 in umur niya hangkatahon. All limits in umur niya. In kawantag 5 na 2 tahon. In kawantag 5 na 2 tahon. In kawantag 5 4 niya 4 tahon diyan in umur niya. Amoy tuin na mo in mugallada pegyan. Tinya all limits in umur sin mga binatang amuin ikakon. Nabang sapi, long ta duang gatos sapi in kayman, hangkatahon in umur niya. In kayman, 2 tahon. In kayman,
na 2 tahun, ingkay man 4 tahun. Amuyat di mga had niya. Apabila amuin nakamatay ko hatao, amuin umanggil siya haamuin piyagturan biya yan. Damikyan ni amuin khata, ikatuon niya amuin mamistake ka. Hati niya bakan mo piyagturan biya yan. So pama nagtuktok ko biyan si mga karniyaun, mga unod sapi. Sakali limidas bihayanin amuin laring mo nakakatuk pa amuin iban mo biyayan. Ataw ka na siya din napuhan niya biyayan. Yung pagtuktok natin niya, kiyugdan siya, kiyaduksuanin amon iban mo yaun. Hawag ka mo siya piyagtura niya ito. Mapatay siya. Nadamik yan, wagib dahil sa batin niya, indiyat doon. Sabagkan siya mukhalada, mukhafaf batin niya magaan. Way na limit, sin umur, sin amuin mga hayop, amuin idiyat mo kaniya, biyayan. Way na, amoyat ilong sin Allah subhanahu wa ta'ala, Suratun Nisa. وَمَنْ قَتَلَ مُؤْمِنًا خَطَأً فَتَحْرِيرُ رَقَبَةٍ مُؤْمِنَةٍ وَدِيَةٌ مُسَلَّمَةٌ إِلَى أَهْلِهِ إِلَّا أَن يَصَّدَّقُوا. Ini amuin shibhul amd. Apabila long niya makabunog kau ha mu'min, bariman pa Allah subhanahu wa ta'ala, in wajib kay mo doon in kifarat niya na tahriru raqaba, lamawag ko sin ipon imahardi ka mo siya. Ikadua, na diyatong musallama, hati niya diyatan mo pa, hati niya inshibul amdi mabuhat inamuin bayad niya, amon diyat niya. Ikaysa, hati niya magmahardi ka ko hamuk ipon, magmut-mut ko to dati niya lumawag sin ipon niya. Ikadua, dubli inamuin ko. Ikadua amuin, diyatan mo pa siya biyayan. Diyatan mo pa inamuin toyaon, hati niya ikadto mo pa amuin mga ahli niya atau kausban niya. Malengkan, yung mga tawyatin niya, ayaw na long niya. So, pamalong taamuin, nakalawag na ko hamuin, ipon, nakamahardi ka na ko sin ipon, na long nila, hati niya, di na padiyatan siya. Tinya umulong sila, tinya magdiil na kamaapan, na ang pamaigi na mo in pagkaragyaan mo yaon. Impiagbidaan sin umanggil, sin amo impiagturan, iban amo in na mistake ka, mag-anggil na pagturan, ikaysa mabugat in kifarat niya. In ikadua niya, na magdusa into amo in nakabuno yaun. Na amo in na mistake ka, na di ko magdusa biyayan. Ikadua, magaan. Hati niya diyat sa zain amo in, wagib kay mo doon na yan. Na amo yan, tuwin amo in tong kaginis din na mga amo in pagbuno piyagiyan. Ikaysa, tuuran mo, in ikadua, umanggil siya pagtuuran, inikatu niya amuin na mistake ka. In mga hukuman sin amuin mga hinangyan, ginayat yan. So, amo sarat sin amuin mawagib in kisas. Hamano siya. Bialong ta mga kanya. Ikaysa, sarat niya na ayakunal makatulu maasumud dam. Hati niya, into yaun amuin nabuno mo na bagan siya kriminal. At niya wayroon dosa wayroon na langga saraniya ha sarasin Allah Ta'ala. Bakan siya kriminal. Bakan biya long ta amuin biya long ta taga-asawa nagsina siya, atawa ka nagmurtad siya, atawa ka kafir siya biya yan. Sabab yung mga yan natin niya di sila makisas. Sabab aasli na sila amuin din ang mga pakaragyaan amuin harus yaw natin niya in dugo nila. Ikadua na din ang mga sarat amuin mawagib inamuin parusa kanila ay yakun al-qatilu mukallafan. Subayin amuin namuno na akil balik siya. Banglong tabata-bata in namuno. At tawaka amuin tao dupang long tabiatin niya ang pagkarumpang nebeyan. At niya kulang yung akal nebeyan. Na di sila makisas biyayan. Di sila makisas. Sa uno hinangang kanila, apabila imbata, hati niya, zilan na siya, sa tonsya, zilan siya. Apabila long taamuin, kiumplenan siya kisas, natakarandain maakil balik siya. Amaya tilong sin Rasul Sallam long niya, rufi al-qalamu an thalathatin. Tinya, di isulat, mahinang dusa si manu siya intong kaginis. Ikaysa,
bata-bata, as-sabi hatta yabluga. Bata-bata nakabuno siya atau nakahinang siya hinang dusa pa Allah Ta'ala hingga maakil balik siya biyan. Ampa siya parusahan apabila maakil balik na siya biyan. Ini kedua amuin todo pang majnun. Hatta yufika hingga amuin makasayo siya. Ini katunia amuin to natutuga hingga makabati siya. Ini katunia ng mga sarat amuin maka-implement inamong kisas pegyan na ayukafi al-maqtulul qatila fi din. Subay hangka sibu hangka agama intao amuin nabuno iban namuno hangka agama sila. Long apabila long ta khilafud din natin ya dugainin agama sin namuno dugainin agama sin nabuno na diya to tinya makisas di maka-implementi na mo in kisas doon antara nila niya ikadua na hurriya hati niya sibo-sibo in nabuno iban namuno hati niya mahardika sila sibo-sibo bukan sila ipon biya na namikya maka-implement doon sa pabilalong ta in namuno amo in ipon siya in nabuno mahardika na di siya makisas sabab hati niya nagbida sila sin amo in daragyat atawa ka in namuno kafir tinya biuno na in muslim biya na di makisasin kafir yaon di siya makisas sabab dugay nin agama niya. Amaya tilong sin Rasulullah sallam long na la yuqtalu muslimun bi kafirin. Dilong niya bunuon in muslim nakabuno bang in nabuno niya kafir. Namikyan di bunuon in kafir nakabuno ang muslim biya. Hati niya bang kisas karena sin kisasan siya di. Sabab amaya tin aturan sin agama Islam. Ini kaupat din ang mga sarat niya wajib ma-implement in kisas pegyan na alla yakuna al-qatil walida lil maqtul. Subayin nabuno, subayin namuno beken siya ama sin nabuno. So pamalong ta in ama nabuno niya in anak niya na di siya makisas sabab anak niya. Di siya makisas biya. Ataw ka ina niya biya, ataw ka apo niya biya. Amaya tilong sin Rasulullah niya la yuqtalu walidun biwaladihi. Dilong niya manjari patayan in ama hakarna napatay niya in anak niya. Di siya makisas. Sa gawa adlo kiyama na mahinang utang niya anak niya. In mga sarat amuin, wajib natin niya sube implement na to din amuin kisa siya unha manusia atau manusia amuin kriminal na ikaysa ay yakuna sahibul haqqi mukallafan. Sube in amuin tagkapatot yaon at akil balik biayan bukan bata-bata bukan dupang-dupang biayan sube amun akil balik sa ikadua niya na sube maghambok in amuin usbasin nabuno tamuntot sila sin amuin kisas biayan apabila long taamuin long sinhantunga long niya di na kami long niya tamuntot hatauyaon maapan namo na yung tauyaon na intunga nakapinion di sila makadyari tamuntot sin ipamuno nila nin tauyaw sabab hati niya intunga yaon hati niya nagdil ka maapan sila nakumantunga biyayan na in mawagib ka nilang tuntutan nila sa za indiyat hati niya ipadiyat nila sa za uno-uno amuin samarang kanila niya ini kato niya na sube amuin waktu amuin pagkuan so pamalong ta amo implementi kisa so pama intaw yaw natin na nakapali sa kaya palen niya sa intay mangut niya nagkalo sila kaya palen niya intay mangut niya na sube amo in kisa san siya sube si buha amo in pali to di man jari palagkunin amo kisa siya on den sin pali sin amo in kaya palen niya to di man jari sube si butud siya magsibutod biya so pamalong ta nakautod siya long takingking amo nang ka-insist ini na utod niya biya na sube amo ratin had di man jari uturan mo siya 2 insis sube ra din din amo in kisa sa niya on biya tora in hal sinamo in kisa siya on di man jari palabihon atawa ka in nakabuno yaon babae sa buros siya na di man jari hati niya implement kaniya amo in kuan yaon, amo in kisas yaon, hingga sube makaanak siya, tinya puasin pag-anak niya, ubos sa tinya makapaduro niya in anak niya marayaw, biaya natin niya apabila kamundong na magduro in anak yaon,
hati niya o makaipata anak niya un ang pamanjari siya amo inkisabiya mga zimato din ang mga sahaba sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hambuk babae miyato siya para Rasul sallallahu alaihi ya Rasulullah nakamatay kulong niya nalaw sin Rasul sallam unulong niya in kwaniyaw hati niya unin tuntut mulong niya magpakisa sa kulong niya nalong niya buros kau nalong niya sabok ko buros long niya biya uwi na kulong niya subay na puas long niya si pagpanganak mo iban paduruan mo paruruan mo na in anak mo yaon iban ipaipat mo na in anak mo yaon ha mo in taubiyaya na kapangandulan mo pag-uus balik ko malong ni Mari na pag-uus nagbalik na intaw yaon hati na uus na siya ng anak hati niya si mundong na magduro in anak niya ang papiakisas hati niya piakisas sin Rasul sallam in tao yaon na din na sabab yaon mga palangguan na mga aga ma-Islam in pagkisas ini hati niya maka-order doon sinamo in kisas na sube amo in sultan amo in pinakanakura sing kauman hisin hataasan tuon na siya maka-implement biyayan sinamo in sarayaon bang wala doon siya na sube amo in naib ni ataw ka-assistant niya biyayan hisin assistant niya na muyad to na ikalima niya sa pamalong taintaw yung uturan siya nasube amo in usalan amo in paddang atawag ka amon utak amo in pinakamahait siya di man jari amo in bukan mahait diyan amo ya tilong sin Rasulullah long niya la qawada illa bisay tinadi ko man jari mag-implement sin kisas yaon malainkan sube among paddang sabab in paddang yaon hati niya mahaiton siya di man jari amo bukan mahait siya ang mga kwan sabab masiksa intaw yaon na mga taw yaon so pamalong ta ipangasugo so pamalong ta amuin naka-implement na kanila ni hukuman niya uno ba hati niya maignay dusa nila niyaon maig-indusa nila mong paamuin usbasin amuin nabuno nila sa gawa mga tao yaon amuin amon tao amon nabuno niya na masi-masi pa sila makapag-hukuma antara sin Allah Ta'ala sa gawa apabila nagtobat siya diha dunya iampun sin Allah Ta'ala indusa niya na Allah Ta'ala rakumani magdihim sin hak si mga tao yaon amo in nabuno niya gantian sin Allah Subhanahu wa Ta'ala din Allah Subhanahu wa Ta'ala na ini hati niya in amo in mga parusa ini magpi in amo in usbasin amo in tao amo in kialawgan ikaysa haantarasin among kisas atawa ka diyat ipabangon nila atawa ka maapan nilang biyayan na in napabilalong taamuin hati niya inwagib hato muslim hati niya so pama kiabunuan sila hati niya usbasin amuin nabuno biyayan napapihon sila sin parinta atawa kasara sin antarasin tung kaginis kaysa na tumuntot sila kisas atawa ka maapan nila atawa ka diyatan nila niya sa gawa imparmasin Allah Subhanahu wa Ta'ala law niya faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan na sa pamalong tamuin miyap mo na intaw yaon miyap mo intaw yaon na sube magad ko ha aturan unin aturan piyagyan ayaw na ko mamauli ayaw ko manipo amaya tilong sin Allah Ta'ala hati niya subay adaw ilayhi bi ihsan tinya papabila nagmaap ko in kamaapan mo yung kanila din ang pangatayan mo to bagkan amuin bingit in pangatayan mo biyan kanila sa di papabila may maap mo sila na amuin matututo natin niya banal to na mo in kamapan hindi mo kanila bagkan mo puasin niya biya bangon mo yung tao bus biya mo si mga armas bus biya mauli mo biya yan na diya tumanjali ha agama Islam unin ay sin Allah Subhanahu wa Ta'ala Quran lo sin Allah Ta'ala وَإِنْ طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ قَتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا فَإِنْ بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي حَتَّى تَفِيَ إِلَى أَمْرِ اللَّهِ Long niya, apabila long na indua tumpukan si mga Muslim, hati niya nagsagka silang bihayan. Nagsagka indua tumpukan niyaon na mag-usos inamo in mga tao halol akal ataw ka mo insara ataw ka parinta bihayan. So sulutan nila nin antara si mga tao yaon dua tumpukan yaon nagkalubihayan, nagbuno. Sulutan nila. Apabila long tanasulot nila, hapwas yung pagsulot bihayan na
hati niya nanipuin ang sipak kanila, nasubayin nanipu yaon, nasubay parintain kontra niya. Hati niya pagtabangan na sinamuin na tipo yaon, iban amuin parinta biyayan. Napabila lang taamuin, sumurrender na sila. Hati niya, magad na kami aturan sin Allah Ta'ala. Magad na kami haamuin, aturan amuin hinang niyo biyayan. Hati niya kasulutan biyayan, na ampa sila hundungan bunuon sin parinta biyayan. Namuyat din aturan niya. Bukan amuin sumod kita on nagbubuno duang kapihak duang katumpo ka mga bariman, amuin sumod kita roon karna sumupol kita kanila, bukun sa sumod kita antara nila sulutan ta sila hasupaya dito maud inamuin pag-asag sindugo ha antara sin mga bariman biyayan. Mura-murahan mga palangungan na agama Islam, amuin pakaragyaan ini insya Allah subhanahu wa ta'ala na amuin kasumpatan na turakuman hamuin dukain waktu bang abutan pansin umusing kita niyo murah-murahan at niya magmumpat kaatutan niyo katan ibang samawain aturan ibang makaanib kita niyo mga hinang yaun kriminal pa Allah Ta'ala ibang aturan si manusia. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, yat na imbya mga pengajian sing kita niyo amuin dong ta kaya ta nakain na yato ini tungod pa amuin kawanhan na to dingaton lamod na ron haingin pagtawaw dong niya hinus crime amin bago sara lang ta habihayaon waktu amin di tao misan dihilan waktu long ta amoy magpiyan sa simbaran waktu yaon na muna yung mga dosa kulak labi-labi na amin dosa pa mga kababaihan bihan na waktu ini na yung mga yadto long ta kaya dihil niya pangadyan kato tanyo yadto di madyato in kaiwanan hatimpo sin rasul kaiwanan hatimpo sin mga kasahabatan bihan biasin hambo waktu aun hambo kusog dihan nagsumbong magtuba Rasul sallallahu alaihi wasallam sabab sin nahublutin dua ipon niya at tuwihan natin niya mga yun siya sumukat siya kisas na kaupunta kaya kawa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in ang katauyad to amilong ta inibeta niya sin sabab sin nahublutin ipon niya na law niya may taisab inig mo in ipon niya law niya Rasulullah bukon ko to tiuod kyutkot niya lang niya in lima ko pagdagto kumiya ka din ipon niya na rin doon haya kaya o Kumbaga siya ay kriminal. Na lang sin Rasul di ko kalanin Rasul gaman sinamin hinangyat to uwi na kalong niya magtuwayron na tinawayron lang niya kisas mayroon lang niya kisas sabihan timbutan sabab siya intimag na siya intimag na matarang katutan yung mga pagkala bang kita intumag na bihan ang kanahinang imbya mga di mapatudyo mato at inawayron so katon mga sarabihan kao mo kapatut mo dito at sabab ito ay nagpanagmaan nabiya sinamin di matuyat tuyat to matantod sa bailaon hadis si Rasul sallallahu alaihi wasallam sintungod pawihat tuwing pagkala. En timpo isablong ta sin Omar ibn al-Khattab awak to siya na in Khalifa biya sin umanggil sinamin kisa sin Sheikh Khain doon makawain niya to hindi mato aon habok bata bago lang ta na aon kiyawin sin ama niya kanya unta bihan at ininsuko niya unta dua sila magtaymanghod na insuko niya min anak unta yan tubihan na ipat-ipat niya na iurolo-rolo niya pakain magtubihan na doon man sila nagpapanaw-panaw yung sinunta naligap siya na siyak mit sinunta inamon tiyanom sinabuk maas bihan kaya uninamon tiyanom yato na pagkaon magtubihan pagput sin maas sabab di naman sabihin tiyanom niya bihan kaya imbato tiyan takanin unta bihan na namigit-git sa unta niya tayo unta naman jari namin niya ito bata isabet ko ando kailo na puspos sinamin biya mga kasusahan si biya to kita ninin unta niya yon na nangatak diyan imantak na pagkaan niya simbato yan takan niya sabi mas yan
Now, punta niya tayo naman maas na Isabel to. Siya namin na ini damit kaya mo rin batuyad to. Na pagkita sin dua anak si maas ya to kiyawasan na inamin batayad to. Kaya kung si namin makulang ayaw long niya ayaw. Ini ay ko maminasa magtuoy sa daon tamad to ka amilid mo minina Umar. Biya bangunuin biya mga ini hukuman kaniya. Kita lang naman dyan magpalari-lari liha. Amin magtuloy kita magkuha. Way kapatot tarid to. Naupunta, diyan nila naman to. Pagkuha na imbatayan to. At niya, nag-compublish siya. Tema niya inamindo sa to. Naon niya nalawa to dakwa sa iyo. Sindiya to sa muralong niya kayo po sa kapusaka sinama ko kako. Amin unta to. Bos yung kukikita ito na jabihan na naligat. Na nalawa ko lang niya ini panganal, kaya ako yung bato yan to, yan takan pimaas yan to yan. Sa mga along niya tayo maunto niya to, sin uno ini. Sa sumagawa, mga iwa ko kanil to adlaw. Nalang sinumarin katab, ay ikaw isiyo ini ni makakanti kay mo, habihad tumanaw ko, nalang niya. Amo sa ating pangayon ko, sa pagimangod kulong niya, yan to ko kiyawin hambuk tao, magtubihan, ako ini, yari liha ang buklokal ini, wala nila ako kaingatan sa taon bininsin ama na mo, suko niya, yan tukulong niya liulubong hambok lokal, ako rin makaingat sa piyag-lubungan niya, iban Allah Ta'ala. Namot yung pangayon ko, ano kaylo, ini panglaga ko tao, pangandulan ko sinamin altayat to, asupaya lang lumagpo na yung manghod ko, aun, ikarihil ka niya inamin ini, suko-suko niya yan to, at inabata-bata pa inamin manghod niya. Naupunta, ini doon nalili ko si mga kasahabatan kaywanan. Dalong sin na isulong ni maka ini piyansa kay mo bang makuan. Nayatod niya rin katantan doon. Pagkatod niya pahabok maas na tuya. Amo at yung kiyat to niya, long niya tay manghudlong niya. Ambok maas. Kung makakanti ba kaulong niya ka ako, tuwad law sa dyan, magbalik na ako. Na pagkantulihan, nung sinanmaas na, katwilong niya, kato nakaw, panaw nakaw. Naway na miya noon yung batayat to. Pagpanaw, sin batayat to, amo na ini dialog sing katantan doon, namin maaso, may talong niya ko timay ma. Ada kalim batayat to, ina magbalik. Ikaw nanlong ng kugdanan sinukuman. Nalong niya, magsukula ko pa Allah subhanahu wa ta'ala, yari kita niyong katanag pupun-pun ini, ako lang niya inamin tiyudyo niya. Ang ansin pagtemang huda akama na pangtiya ngayon niya ako na ikariw ka na yung mga yato. At inamin niya tulong ka sa habat ito, Abu Dhar al-Ghifari. Naupunta, yato na ina bata yato. Pag-awot sinwakto kanta amin ni janji yato long ta, naroon nakatanag pupun, punta na, ay Abu Dhar na butangan sinukuman. Sabab na wala na nakaway matayad. So, man yung biya tumugom yung matasuka, sabab pa mo yung biya mga kuwan niya, na itubtuban niya, bang tumugom yung matasuka natin niya, itunay na inkuan. Inamoy in pag kisas ito. Na doon na yun, nung singkay ba na inaisip kita nilong niya, mapayroon pa yung ninisuka biya mga timotugom. Na kung na ito nabiyutang na si halukal amin, pagkauturan na sin umad to biya. Na dayday payaw na biyaon kita nila matulimambong ini itong hakunahan nila biya. Nalong niya na rin hati ko yaon naon. Nagatod ng katan, na nabiya na sinini iyasuhan biya ni namin hakunahan nito. Imbata ito nangungura-ura harap mo. Pagdatong na nito na magtuya ka na hudang magmaktod sa mulong niya. Ando kay Loy, runtod biya mga maksud ko ya tumapok sinaming pagkala ito sa along niya na tarasaw to na kulihan ini pasal sinaglaga kulong niya tao kapangandulan ko pagbinan ko sinini manghod ko iwan sinamin alta-alta ko sa kasinaman na mukha niya na alhamdulillah lang niya kiyawakan ko nangyari na ako noon na pagkatulihan iyutang na siya iwaran na namin ni Abu Dhar siyubli naman to kaniya giyud na siya matupa amin kuno yun palugal yun. Nasuman ito amin laung ta ini hiyantak na kanya inamin mahait.
ini natungan na indo magtay manghudbihan law niya na atungod sinamin kabuntol sin amok batayan amin miyari pa siya sing kaingatan niya sumon niya kamatay na sumagawa ha kabuntol niya ikapagmaap na mo indo ko sinama na mo na panaog niya ipagmaap na mo na bihaon na lang sino marim ng katab wayron na hinangko din ako nagbutang na sin hukuman bukod na hukuman ko sumagawa bang ikapagmaap niyo yung bihana paglasala-lasa ka mo magtay manghud ka mga kamislan na punteng katantan inaon ha antara nila nagtangis katanin ini mga roon nakahadir hawak to yan to rin ang mga kalabyahan sin mga kasahabatan daw ta nakauna inbiya mga kabuntol nila misa namin kamatay na at kala kaya dandi nila in sila magpamura mamaruwa dandi alhamdulillah yan to rin ang mga ini nampahawak to na to bihaon lang ta misan kiamat tanan na mangwad-kwad mamaylo bukon lang niya ako marehati ko yung mga mag-anggil sadya kami bihaan bukon ako lang niya namin nakahinang yan misan pa amin yun namatan-matan aon na saksi aon kataan na bihat nasarta aon din ang mga kaiwanan bihan na sampay mamaya disab magsaksi bihan sumagawa ha sarak sinakamata na inyan tuhangkan sila magpabuntol sabab mabaya sila mapuas indo sa nila riha mabaw singgumi dahil sinamon dito hadlaw ganakan na sila numanam sinamin ini siksa sin ini narka jahannam mabaya sila rin di hadud niya mapuas sila asaw beto amin hituyo nila rihan misan pa kamatay na yung alupon nila amin mabaya sila long ta mapuas indo sa nila rin di hadud niya asupayain sila atin niya na puas pagkala sila dito hadlaw ganakan na insyaAllah nayad to in mga pangadyan singkitan nyo waktu ini na in mga aon biya mga nakahinang si mga nasabot si ni Sheikh na to yan to kain yan to na wajib in yan to biya mga pagtawatan si mga sila nakahinang amuin wala yan to kaya pamuasan nila hawak to sing karuhi nila insyaAllah ta'ala biya si mga pagtakaw yan na yung pagtakaw na bang yan katantan di mapuas mo riha ini dunya ini na maray hati ko di na kita malawang imian siya na impukol dito hadlaw ganakana hadlaw akhirat ha in katanta kalima in siyaway na sabab na uturan ni lima niya rito hadlaw ganakana na bihad itong katawtan mo na rami Islam na mura-murahan pagkayat ko ng pangadyan sin kita niyong katantan tukbal na mo yung pagsukur pa Allah subhanahu wa ta'ala muna sarta si mga kamo amoy inti matandon sin parkala na to ini magsukur dahil sa mga katawtan manguran dahil hindi namayan halupa ini sambuangan sampai pakapupuan sampai pakatilwakan sin hula na to Pilipinas sampai pakahula-hulaan hagwa hula Arab lauta magsukur kaniw katantan mga katawtan manguran demikian salam dua apakatan amuin di majalah sin programa sin kita niyo karena humampit sin bunga sin ilmu dengan Allah subhanahu wa ta'ala murah-murah ng natupunan ninyang katan dahon natulutuan ng pahadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala hadlaw ka na ibalik ko pagurong na to microphone karena magkatano sin pangadyan sin kita niyo rumian serta mga kita niyo kataan manghindua apa Allah subhanahu wa ta'ala serta mga tawfiq kaniya habang mayan in pangadyan na to hain doon mahinang na to tuod punan hakabulit na to insyaAllah subhanahu wa ta'ala palihan po dal siya أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال ربكم ادعوني أستجب يا رب العالمين الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك رضينا بالله ربا وبالإسلام دين محمد النبي ورسولا اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين ربنا اغفر علينا وصبر وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصل اللهم على سيدنا محمد الأمي وعلى آله وصحبه وسلم وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.